Han támán in isise cynneach ag recúteigin ile a ha a giúnsach na Gaelic, agus ha mé toligte fáilte a chur ir Hannah ní cin tebaige. Nis Hannah sauna ciliachoin a haus a bhús agus ha furachan sin colbarí de healbach. Channe le fatta van a chéimniú a conservatoire rígal na Halbappe. An íon se géin bicin man chóir a film a réniu. Raimi tar difritje driachin nuair bheith mé gáilthaid, mar stúricher, bulicher, a chláireg fuim, gaffer, cuideach, so bheitsin an cónaí trang, agus bheitsin a dhéanamh film goid gach lá, so bheith ubsach má san smúnich mé dhéan beach an uair, agus an uair sin as dé ha tar skillen acham san a dhéanamh film. Is tí chu cóirs me ha Gaelic dúnsachuh an na daríadh? Raimi curs de pártúine le ag áilthaid donné, agus bheith díoch scainneal. Be táiseach san a gceansaí Gaelic chearst, agus is dé sin bheith mé féiricin déisiil san a cháil somróstig san cuasa cáis. Agus an ro Gaelic na de healbach nuair a bheith ácneo a bhfuil Gaelic háas na de healbach. Chanéala barach na healach ach bheith an cónaí Gaelic nam cáirsnach an cilechoin, so charó bunscáil Gaelic an cilechoin ach bheith sin háas a dhéansaich. Géimechan an Gaelic agus áran sa Gaelic cuideach. Agus déan rud a bedulia man a bhí a giúnsachuh ag a chobaiste. Ag an táiseach bheith deirbh bheith mé a féiricin tar imposter syndrome an nuair a bheith mé ag an táiseach. Ach, is dé beic an úne le cuideach fóm a caran alín ag somróstig bheith mé a féiricin na seir agus charó mí thó eaglach mé a dhéanamh mistakes a níos a físacham gibéil ha cuidirmach san duine a gceansaí canan. Dé cháirle me ha a bhirich tú dálbach giúnsaí ile a has an úntaí chuh? Stocha díadach cumadál agus a clechcaig a thuilechorm san a bhrín sa Gaelic. Agus seo céist a bhís mí cúr ar a thula duine an seo SpeakGaelic. Dé an napperst nó an fachcail Gaelic i seirle, agus curson. Cuiú, ha mí smúine chaid díadach le cúd ha chomá san a glúsid córa. Geharin nuair a haú díadach a dhéansaí Gaelic or a stocha bí a smúnich chan facail sin or apperst an sin, bhím díadach le cuiú agus a glúsid a chluúd. So is talm sin agus ha bacon sassy cuideach. Bach go máhan cin tíce, bhfuil tappleit Hannah, agus bí Hannah arás códarúm na saite ar sa program, agus smí ha déanamh fiúir rí sin. Well, ha Hannah I bheis códarúm inise, agus Hannah chunaic sin calaman sin, sé an glán dúnagin, ar úsa rí bhain. Chaimí go glinfin nuair bheith mí nas Aoigh, ha mí smúnich bheith ar an turas bunscáil, agus ha cainacham a smúnich bheith úsach aontinach or a haidíoch tar echtarí an an unáte. Hafis a cinú le iad sudahachas filmichin Harry Potter, ach tí se filmichin is Charlotte. Is Charlam filmichin drama, sé a Quiet Girl, a filmichin Charlam, agus ha aontinach or a ha an Gaelica, ag ha díach aontinach a chuid film an an canon Celtic, agus bhí mí an dáchas unla bí sin a dhéanamh film mór mar sin. Agus hausa idir bhí déanamh film, a níon se géin bicin bíon sin? Ha film goid, agus ha mí dhéon duine ách a fuirich an an Ardnamurchan, ha project multimedia, so ha sin na clechig animation, aclivin, agus sean film cuideach. Agus dé níre ag go bhfuil an film inis? Ha sin díoch a cúr thuúd ar chéile an an edit, so ha mí a go prís le luciúil, agus editor, agus ha sin an dáchas bí déisiil san féisfilm. Chanéal chom san duine ach a gopur ar an project cruúchail ítear an an atcin mar Ardnamurchan, so ha mí an dáchas
bí ma san húla dúine an Ardnamurchan a smúnich mé a dhéanamh ruscin cruúchail. A bhfuilúsa is smúneach gon téid op film agus Gaelic lábhrí live is an Ardnamurchan. Tá físacham nuair a bhaimi a gceann SpeakGaelic. Bheith uasach fimil a choiad program ar an iPlayer nó Ardnamurchan. Agus tá mí smúneach ma san visual learners or a how like a fáin duine bhrín sa Gaelic agus a géisteach duine bhrín Gaelic chuideach. Agus cimid a how géirí líatacha ar an upar a how héin a déanamh? Ha mé géirí a cumil a clechcaig Gaelic san nó upar cruúchail. Agus butáil a dhéanamh program drama nó film drama mar sin is tuilm program banan agus macha agus unla ha mén dáchas go dhéanamh program mar sin. Well, tápla tána ar san sin a bhrín rion man clia dúnsaí agad agus mit a bhíon filmíchan a chruúchaig agus gur má héit leis a thularút as an Ardnamurchan.